And on top of Obodo Oyibo tori, another batch of 253 Nigerians don comot from the United Kingdom, dem reach Murtala Muhammed International Airport. This na the second batch of Nigerians wey dem go repatriate to Obodo Naija from abroad for the last few days. The evacuees dem bin fly into the country for inside the British Airways aircraft. For their arrival for the airport, dem bin keep dem inside aircraft for like 30 minutes, and later dem come disembark through motorized gangway. After the usual temperature bin check and screening from officials of the Port Health Services, and dem come lead dem into one luxurious bus onward for the isolation centers. And to follow us yarn inside Skype na Obi Emelonye, and wey be producer, director, and filmmaker. Oga Obi, I dey hail you. Hello, my sister. You too much. I say you join us on top News on the Hour from all the way from Obodo Oyibo. You tell us how Naija people abroad dem dey manage this COVID-19 matter. We really wan know because we dey concerned. My sister, this matter, na God na him go save us. So as we dey here so, na so we dey hear say people dey die, dem dey count am hundreds, 1,000. But the thing be say, as dem dey call am, I never know anybody wey don die o, but I don know people wey don get the disease and dey recover. But I never know somebody wey don die. But fear na him dey grip us. My children go dey ask me how we go do, how we go take go back school. You know, when this lockdown go stop. At the beginning, dem dey enjoy am. But now, na cabin fever na him dem dey suffer from. Say dem don lock dem inside house, sotey their skin dey like oyibo skin. But na God na him go save us, my sister. I no know. We just dey do our best. Dey lock down, dey avoid contacts. If we go buy food, we observe social distancing, and we dey wait make this madness pass so that we can rise again. Okay. So as per say, una no be indigene for that side, dem dey manage una well, and una businesses, how una dey take dey do am for this lockdown period? Any way to take allow una comot to go do some kind things, or how e take be generally? You know say obodo oyibo and obodo Nigeria na different matter. Here, as you be businessman or you dey work, dem get arrangement wey dem do, wey be say small tachiri go enter your pocket, make you take dey manage for this period, so that you no go say na hunger na im make you comot outside. If dem tell you make you dey house, dem go give you something make you take hold body. Na so e be here. As businessman wey be say I get obodo oyibo kpali and I get Nigeria kpali, dem no dey discriminate say na because I be Nigerian person wey dem born me, make dem no give me wetin dem give my mates. Na the same thing wey dem give everybody wey dey my position, na im dem give me. And na that one we suppose learn, wey be say anything wey reach Tom, make you give Tom. The one wey reach Dele, make you give Dele. But until we reach that level for Nigeria, na suffer na im people go dey suffer. But here, dem no dey give us any wahala. Dem say make we no comot, but dem give us something take hold body, and we dey grateful. Wallahi, we dey grateful. Na better information na you just sama give us. So how e be for there? You don already do your own test, or how the testing matter be for that side? You know say every country get problem with testing. Be say the test kits no reach to test everybody. Okay. So na people wey don sick small, wey get those small small symptoms, na im dem go say, "Oya o, e be like say you get cough wey dey dry, or e be like say you get chest problem. Oya o, come make we test you." But as I dey here so, na gidigbam na im you see. Na omo Igbo na im I be. Nothing do me. So dem no test me. But na God na im I thank sha. But the people wey dem dey test, na the people wey dem don see say don dey get small small signs. Then dem go carry dem go hospital, go test dem. But if you dey well, even though some people go get the virus, e no go show for dem body. I no know whether I don get am, e no show for my body o. But na me dey comot, dey go buy food for my family. And if I comot, I go just dey careful. Dem say, if you do your own, God go do the rest. I just dey do my own o, and God just dey do the rest for me. Dey save me and my family. Na better talk wey you dey sama give us. So some Naija people go dey hear say dem dey return dem back. And why you feel say dem dey return dem, and why you no follow dem? The people wey dem return na people wey come from Naija. Me, I don dey live here for 27 years o. My taproot don reach down, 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 down inside ground. So me, even though say I be Naija, dem no dey say, "Oya, come pack your things, begin go house." Here na here I dey live. I dey come Naija, dey come hustle, if you know wetin I mean. So the people wey dem return, and I go meet some of them. Ikeriano no be my friend. Liz Benson, wey come here for premiere, the wahala come shele. So na dem dem return because people dem live for Nigeria and dem volunteer to go. No be like say dem come pack dem say make dem come go. Na dem volunteer to go because to go sef you go pay money, you go pay the flight to go. So na dem volunteer to go. The people wey leave na people wey no dey live for UK, wey come, wey be say dem don tire. When you don stay somebody house for 2 months, you no do anything. You go just say, "Oya, make I dey go house quick quick." Na so dem take carry their things begin go. But I hear say dem get wahala when dem land for Nigeria, but that one another matter. We don see am like that. All this information wey you give us, e really, really make sense. And so, all the films dem wey you dey do for that side, during this lockdown now, I'm not sure say you fit dey do anything. I mean, which one you don do recently? My dear, you know say we be filmmakers, and if you no make film, you know, na im be say you no deserve that title. Na true. So as this lockdown come dey, I come check and see how we go do am. So I come dey watch my wife as e dey do work meeting with Zoom. This one wey dem dey call Zoom. E dey there, dey record everything wey dem dey talk. E dey record their video. I say, "Shoo." Na im be say I fit call one actor for Lagos, call one actor for America, tell dem say, "Oya, record yourself. I go dey record am from here." Na so I write one small story, come call am Heart to Heart. Come record am like play, like play. Ah, na im the thing just shele for everywhere. Everybody come dey hala say, The thing make sense. Na better thing be this. So, I say Naija no dey carry last. At all. And you too much too. You sabi book your head. You really cool down where they use and do ogbonge better thing. Thank you, Mr. Obi. Say you bring out time, come give us all this information wey concern wetin dey happen inside obodo oyibo during by this time. You too much. Make you get better day. God bless you. Thank you.